Kita Mamre gelah peganteng-ganteng bana sepatu e mengko bagi takal kayat nari kilatna. Jaket kulit kapndu teluah si simpan-simpan rega 1,5 juta. Ganti-ganti kam enda motorta gelah kal kita ganteng idah. Langai kirandu silihtalah gia Yesus e teku. Adi kunan 5 miliar enda 300 kita anak bukit. 5 tahun nina ndai panitia berarti 1 miliar man buaten per tahun. Berarti kuhitung-hitung ndai, ih, keri kang kak keri temanku anak bukit enda ter 3 juta setahun, galang kak e teku. Galang kak 3 juta e. Ege ma telu kebaya ngenca e teku kak. Mamre pe kak nu sepatu-sepatu Fila pe tukurna rega 800 dah. Ce perjat-perjatna. Aku kukira-kira bicara man kam Moria, kirandu Yesus e saja ajintandu, sumbangken baju enda sada setel, tah dua setel lah sada tahun nendengku pajak nge gereja e. Kita Mamre, sumbangken ka, ia, kira kalah Yesus e silihta mbergeh kapna bajuna, la lit, jaketna la lit. Ngom kataken Yesus, kalak si biakna pagi ku surga, tupung aku la ruis, berekenndu aku uis, tupung aku la man, berekenndu aku man, nina. Ertina si bas kita e ma si persembahken man Tuhan. Bicara si cuba-cuba ermatematik, tah labo enda mberat ateku. Memang adi hitung-hitung e, 3 juta ningen e, ai kita-kita ya langa lit ikut donatur. 3 juta per tahun berarti per bulan panna kaka e sekitar 250 teku ka. Medi, me 250 e per bulan. 250 bagi 30, 80.000 kak sada wari e teku. 80.000 sada wari ditaka dua Moria Mamre ter 40. Mamre Bukit kubegi beritana, jam 6 enggo ia ku kede, jam 8 ia mulih, langa lit omsetna enggo keri 60.000 erkiteken man roti kelapa dua, teh susu dua, isap ka dua, nggalari teh senina ka sebelah teh, keri 50 omset langa lit. Minem saja pe keri sekitar 50 per wari. Minem pagi-pagi, langa karaben. Bicara si kira kakapndu lit ka Yesus ndai sebelah teh kundul selaku sukutta tah biak seninanta, si traktir ka ia sekali seminggu, ma jadi kang e teku ka. Kira silih kalah gia Yesus e pe lo padahal lebe kira Dibata. Kira mamantalah si gelari tehna. Aku kuhitung-hitung, ninta nai me 40.000 sada wari. Bicara si kira kakndu mamanta Yesus e. Si gelari kopi susuna pagi-pagi, kopi susu kerben. Sekai kopi susu genari sada gelas? 6.000. 10.000. Bicara sekali si traktir Yesus, kopi susu pagi-pagi, kopi susu kerben, 20. Keberatan nge kam mereken perpinem Yesus dua kopi susu Mamre? Ntah mberat nge kapndu e? Ega kam nge, kam ngenca ngetehsa malang kam man Dibata, tah situhuna Dibata e gana-ganata saja nge ngenca. Adi mbangun rumah pertoton enda teta, mari sitemukan caranya. E maka terakhirna man kita kerina perpulungen se-GBKP, si mungkin sedang melihat siaran ini secara online se-Indonesia. Man bandu kerina kalak Bukit si tading i darat Tanah Karo. Mari ras kita ikut ndukung proses pembangunan rumah pertoton ras rumah panditata i Bukit. Gelah reh buena si mehuli, banci jadi Bukit enda nari. Duga-duganku pasti lewat 200 tangga anak Bukit darat. Si ngempoi beru Bukit kuakap seh buena, lanai terkira. Si pernah atena ngena tapi la sahun pe pasti melala. Bukit mergana darat pe pasti mbue. Sir kalimbubu Bukit mergana pe nterem kuakap, apalagi Jakarta Pusat, kalak Bukit kel jah iba. Mungkin Bang Indra Otamin, kin, ras jajaran keluargana kerina. Arah mimbar enda isehen kami man bandu kerina kekelengen kami se-GBKP, karena Bukit adalah transit misionaris kita dari Sibolangit mengembangkan Berita Si Meriah ku Tanah Karo. Asa kam kerina si megi-megi renungan kebaktin minggu enda iajuk kami, mari ikut kita berpartisipasi. Adi si terem-teremi kuakap lampas kari dung gereja Bukit enda ras rumah panditanta. Adi lit kam je Permata, La perlu galang-galang sanakku, 1.000 perak pe lo dalih, sebab statistik Permata GBKP lit 62.000 kalak. Ter 1.000 saja kita enggo 62 juta nakku. Adi rembang ka lit i bas endu tah enggo kam erdahin deba, Permata Mahanaim, si enggo ka erdahin, buat ka bagindu. Gelah ola orang tua nca ikut mbangun GBKP, tapi Permata pe ikut muat gerakan-gerakan pembangunan GBKP. Tek kami adi kerina kita se-GBKP bas wari enda, muat bagin, la ndekahsa rumah pertoton i Kuta Bukit enda akan berjalan dengan baik. Penutup arah renungen enda man bandu kekelen kami anak Bukit. Sehat-sehat kam kerina nande bapangku, bajundu enda 1 juta sada setel. Bereken man Tuhan dua setel ah, telu setel ah, gelah lampas dung gerejata. Man bandu Mamre Bukit, si enggo ibereken Dibata bandu kesehaten, kesangapen. Si mpoi ndehara tedahndu Mamre, keri kalimbubunta, mulai tubuh PAUD, TK, SD, SMP, SMA, miliaren ia keri, si mpoi beru Karo edahndu, si galari 136.000 kal ngenca, padahal miliaren kalimbubunta keri. La gia man kalimbubu galari, man Dibatalah gia berekenndu. Sadi 136 kal ngenca marna si tukur ndehara tedahndu, kurang ajar kita e. E maka sekalenda me enda si galari utangta man kalimbubu si mada tinuang. E me Dibata Bapa ni Surga, si mereken sada ndehara si ndampingi kita rasa mate bagi-bagi kita enda kal akapndu potongen man dampingen dahndu. Kesahta pe lo ka erturi-turin. Lit jelma nggit ras kita rasa mate enggo luar biasa e. Kuakap bicara kam man dampingen bagi kam enda tah kam pe losor. Sebab ngenen banta pe ngering enda siakap. Taruhken Dibata akapndu lit sekalak ndehara banta ndampingi bagi kita enda kal murdena. 136 kal nca regana tah lo kita rotak e. Sekalenda galari, me enggo Mamre. Persembahenndu mbangun Kuta Bukit adalah carandu ngergai ndehara ras anak. Asa kai rega ndehara ras anak kam kirasa. Adi pang kam kari 200.000 wari enda, lanai kueteh ise situhuna Mamre Bukit. Me cukup jelas? Mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, Tuhan masu-masu katana, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo dengkehken kami katandu. Ipersengetindu kami kerna uga kelengna atendu doni enda. Ajari kami pe engkelengi doni enda, o Tuhan. Sebab doni enda me dalan Tuhan nehken kejuah-juahen, kesangapen, kegeluhen man kami. Wari enda ersada arih kami majekken rumah pertoton. Lit kami 300 tangga. Si enggo ipebelin-belin kam kitik-kitik nari. Si enggo itaruhken kam jadi kalak dewasa. Si itaruhken kam pasangan geluh kami. Ndehara tah perbulangen. Si ibereken kam ka kinihagan man kami, jujurkenndu ka anak ni pupus kami. Merga kal e kerina Tuhan, la kami beluh melasken asa kai beligan ras ergana berekenndu pasangan man kami, berekenndu anak-anak kami man kami. Berekenndu taneh Kendit enda man kami la newa, berekenndu matawari, lau ras udara enda man kami la newa. Janah enda kerina dihitung-hitung la teh kami asa kai beliganna. Tuhan, ngidah belinna pasu-pasundu man kami. Sekalenda ersuruh me ukur kami. Ate kami majekken rumah pertotonndu jadi sada tanda inget-ingeten bahwa Tuhan hadir i tengah Kuta Bukit. Dalin kami pagi maba Berita Si Meriah man jelma si nterem. Tuhan, sampati dage kami, pasu-pasundu geluh kami, simpar rejeki, sehat-sehat, mejuah-juah kami kerina, gelah arah kami ras kerina perpulungen se-GBKP enda banci ipajekken kami rumah pertoton jadi inget-ingeten tanda Tuhan erdahin i tengah kuta kami enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.